Machirulo, moita relixión, costumbres impostas, mala educación, cojonudo chachi, coñazo e un marrón, injusta linguaxe, machista elección, morto patriarcado, morta sen razón, serás libres con as no manda nin Dios, no, no, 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 no manda nin Dios, que nas libres conas no manda nin Dios. Morte patriarcado, morte sen razón. Millóns de asasinatos, impunes violacións, terrorismo tapado, escravos en colchóns, os medios maquillan o fondo da cuestión. El sistema machista manipula a situación. Morto patriarcado, morta sen razón, que nas libres conas no manda nin Dios, no, no. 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 No manda nin Dios, que nas libres conas no manda nin Dios. Morte ao patriarcado, morte sen razón. Xa é moi antiga e larga explotación de Mesopotamia ata Napoleón. En nos tempos modernos moito non mellorou, seguiremos loitando coa forza do ciclón. Moito patriarcado, moita sen razón, que nas libres conas non manda nin Dios, no, no. No manda nin Dios, no, no. No manda nin Dios, no, no. No manda nin Dios, no, no. No, no, e no, que nas libres conas non manda nin Dios. Morte patriarcado, morte sen razón, no, no. No manda nin Dios, no, no. No manda nin Dios, no, no. No, no, e no, no, e no, no, e no, que nas libres conas non manda nin Dios. Morte patriarcado, morte sen razón..